Nyob zoo no ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv yog Pom Yaj tuaj thauj nplej na. Ob, kheev txhob tshaj plaws thiab, kheev txhob thiab nce toj heev na. Plaub lub puag pem los xwb tsis paub tias thauj nplej no mas sab thiab ntshai kawg nkaus li. No kuj ntxhab kawg nkaus na, ntxhab kawg nkaus thiab uas txoj kev kuj nce toj heev na. Peb ntsia na, tsheb mas lub no ntsaig nqis hav xwb, lam thauj xwb kuj ntshai kawg nkaus na kwv tij na, thauj nplej na. Lub uas nej Hmoob toj siab mas peb mus teb nyob rau tej qhov ntxhab ntxhab li no peb cia li mus thauj nplej no xwb mas yog ib qho uas tsis tau luag kiag na. Txoj kev no khawb me me thiab xwb mas ntshai kawg nkaus li. Thauj nplej no yog thauj los yog thauj mus tsev na. Yog tau ntev kawg nkaus los tsis tau caij tsheb thiab uas rov qab thauj nplej li no mas yog ib qho uas ntshai kawg nkaus li. Peb ntsia txoj kev na, txoj kev ntxhab ntxhab pob no kwv ha xwb, yog mus los hov los puag tim na. Deb heev na kwv tij na. Txoj kev no yog mus hov no rau puag tim no, mus rau pob pem no na, thiab ntxeev no, thiab zos nyob rau puag no, rov qab mus zos qhov no na. Txoj kev no mus tau 30 nas this nkaus, mas ib hnab nplej no poob li 30 nas this haj li mus tau ib li rov qab tuaj na. Peb mus na.